Kani gade ka Pati CTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Wat la ke election banjet thama yaki MDC kapor kanang khamjalan. Henry ka wei ni kisang sain partai ka bereru ka sangriu luam. Kata ke Hill State People's Democratic Party HSPDP kala penkre sat-sat ban penyekon habaro arp khandai teli constituency naga bentak election MDC syaka Khas Hills Autonomous District Council kaban solang house nam arjar kat khandai banwan. Ya kene karai ke HSPDP kala syam nin kasngi ka khandai teri gubna jemang ha ke jelang jong ka Central Executive Committee ka beralong hapo MLA Hostel Shillong. Habakran hakinong patai kubor hadin ke jelang u presiden jong ne kaseng u ba KP Pangnyang ulai tho ba kini ke jelang kalai kran sani ba ban aibor yakinong kitkam ban penkre yakini election bat ban wat ru yaki kertong kibran ke jingkarmen ban job kumjo wat na kebentak election MDC syaka Jante Hills Autonomous District Council. Habakran sapang ki matrikam jong ke HSPDP wat latang arngut ki MLA ki job hakani ke election baladam. Na kali ang presiden jong ne kaseng ulong ba kini kaseng kala kran halor ki babon kiman kenthop ya kajing penbet no ya uput usam bat kejela asam. Nang ta ke HSPDP galai kenduru yu menteri rang ba kejela ban pau ya kajing persya halor kajing temu pentrikam ya ki work permit. Bat sakawai pat ke ba ke HSPDP kala pau kalong ru halor kajing kwa ba ka sarkar pedengkan itu no ya kaktian kasi ha ke age schedule jong kariti sencar kari India. Parti kalau ai board haka office ke parti kemud di office bilang ke parti bakin baik salong sapun dia di rusi berkat bangin penyolot ki kandidat habaro ki aku kena nanti khususi apa KPCDC but ngin sa organize ru ya ki ya ka parti ban yo kandidat apa ka Jante Hills ru tarung na bu jing ikut kasih nang tapat habangi phaya ki isu ka parti kumbangila kat sim kat tuli ha ka sisi badan ile training sa sarkar mo da ka ba ka border issue jo ka parti ni kala le present ka MLA ya ka work permit na ka banta ki jong ka Bangladesh ka baka sarkar ka wanra kum ka idea mo nila persya itu betul right ya persya ba kum ka parti ni la ya ka jimle rumah pat chief minister de mata ka singi sim ya ka wepat kalong ba ban itu no ya ka tin ka si jomi ka it chedo mo ka we ka banta ka ba mangi le ka salim ta ka si bat ni la shane ko ni ki arbut ki MLA ba kin ya friend na mar masuk thu ka kabinet chen kan se friend ni ko banta kum ka parti pat ni yen scam bat ni dawa ba kani ka tin kasih ni kan dugno ha ni thu ka ai ka institute jong ta ki sinshan ngari dia tinang tapat hidon hangni ka we pat ka ji akut ke jongi ba ni tan kam man rakhi ya ka jindak santosan ka parti deha wede bagane ni ka party ni la sukhya ba bangi hapan rakhe ye ga golden jubilee celebration but ni la thumno e gawai ka committee mo patpang ka bangi tip kum ka golden jubilee celebration committee ke kani kan le sibun ha ki kam ba namla mandi ke dut ma ma bun e kam ngai gawai ka kampung san galong ba ni hap pad ku burom ye gitu ginong ile hill state ni swa ni hapal ke maulud ke keteng jong MLA ke MDC jong ni ka party ni don ro ke jing thu ka ba kongsan galam ban pendap ru de ya ka jingtai ya ka office building ka party ke bang la kai marketing an pendap shwa ban ke ni ke rakhi ke ban long hauna na ba